Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен литература флагманӗ ята тивӗҫме пултарать. Раҫҫейре чи нумай вулакан регионсене палӑртнӑ. МЧС ӗҫченӗсене суя шӑнкӑравсемпе тарӑхтараҫҫӗ. Ултавҫӑсене пула вӗсем инкеке лекнисем патне ҫитеймессе те пултараҫҫӗ. Аслӑ шкула вӗренме кӗме ГТО медалӗ пулӑшать. Вӗрентӳ министерстви ҫитес ҫулхи аслӑ шкулсене йышӑнмалли йӗркене ҫирӗплетрӗ. Шупашкар 550 ҫулхи юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Юсаса ҫӗнетмелли объектсен шутне Мускав ҫыранлӑхне те кӗртнӗ. Ҫӗнӗ сала тата сала урамӗсем тӗлӗнче ҫыран ишӗлме тытӑннӑ, ҫӗре ҫирӗплетмелле. Кун пирки хула строительствин канашӗнче те калаҫрӗҫ. Кунти ҫыран 80-мӗш ҫулсенчех ишӗле пуҫланӑ. Юрлӑ-ҫумӑрлӑ ҫанталӑк, ҫӗр айӗнчи шывсем вун-вун ҫул хушшинче хӑй ӗҫне тунӑ. Ҫӗр пичӗ ҫийӗннӗ, тӑпра йӑтӑнса аннӑ. Лару-тӑрӑва улӑштармасан Новоилларионовск урамӗнче вырнаҫнӑ ҫуртсем те хӑрушлӑха лекме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ишӗлме тытӑннӑ ҫырана ҫине тӑрсах ҫирӗплетмелле, шыв пӑрӑхӗсене вырнаҫтармалла. Хула администрацийӗнче пӑхса тухнӑ проектпа килӗшӳллӗн Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле кунти вырӑнсем палӑрмаллах улшӑнӗҫ. Тирпейсӗр вӑрман та, Атӑл хӗрне анмалли кукӑр-макӑр сукмак та чӑнкӑ айлӑм та пулмӗ. Пур ҫӗрте те хӑтлӑх хуҫаланӗ, утса ҫӳремелли ҫул-йӗр, ларса канмалли вырӑнсем тата ытти те пулӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх проект хакӗ 3 миллион тенкӗпе танлашать. Ҫӗнӗ Шупашкарти химиксен тӑкӑрлӑкӗнчи иккӗмӗш ҫуртра пурӑнакансем темиҫе эрне газсӑр лараҫҫӗ. Апат пӗҫерме, чей вӗретме электроплитасем те туянма пуҫланӑ ӗнтӗ. Мӗншӗн халӗ те газ пӑрӑхне ҫыхӑнтармаҫҫӗ? Малалла тӗплӗнрех. Химиксен тӑкӑрлӑкӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти чи пӗрремӗш урамсенчен пӗри. Халӗ кунти ҫуртсене тӗпрен юсаҫҫӗ, газ пӑрӑхӗсене те улӑштараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫуртра коммуналлӑ хваттерсем, пӗрлехи кухньӑри плитасем ҫав тери кивӗ пулнӑран пушарнӑйсем юсав хыҫҫӑн газ яма ирӗк памаҫҫӗ. Вӗсем хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Плитасене улӑштарас тесен хваттер хуҫисен пуху ирттермелле. Анчах кунта ниҫтан та халӑха пуҫтараймаҫҫӗ. Ҫуртри хваттерсене ытларах тара илсе пурӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫурт канашӗ те, унӑн председателӗ те ҫук. Коммуналлӑ тӳлевшӗн ҫав тери пысӑк кивҫен пухӑнса кайни те чӑрмав кӳрет. Кунта пурӑнакансем 2 миллион тенкӗ парса татман. Ҫуртра пурӑнакансем ку ыйтупа хӑйсен шухӑшне пӗлтерес кӑмӑллӑ мар. Управляющи компани мӗн тума пултарнине тунӑ. Халӗ хваттер хуҫисен кивҫенӗсене татса газ плитисене мӗнле улӑштарассине палӑртмалла. Унччен вӗсен ҫуртӗнче газ пулмӗ. Хӗллехи вӑхӑтра картишсене часах юр тултарса лартать. Тӳрех тасатмасан ку машинӑсене те, ҫуртра пурӑнакансене те чӑрмав кӳрет. Кун пек тӗслӗхсене тупса палӑртас тата яваплӑ ҫынсене хӑйсен ӗҫне вӑхӑтра тума хистес тӗллевпе Шупашкарта «Стоп сугроб» акци пуҫарнӑ. Кӑҫал ӑна малалла тӑсма йышӑннӑ. «Стоп сугроб» акцие тӗп хулара пурӑнакан кашни ҫынах хутшӑнма пултарать. Енчен те сирӗн картише кирлӗ шайра тасатмасан пӗр иккӗленмесӗр ҫак тирпейсӗрлӗхе фото е видеокамера ҫине ӳкерсе хула администрацине ярса памалла. Палӑртнӑ адрессем тӑрӑх ятарлӑ органсем тӗрӗслевсем ирттерӗҫ, управляющи компанисене явап тыттарӗҫ. Раҫҫейри хӑш регионта пурӑнакансем нумайрах вулаҫҫӗ? Пӗтӗм ҫӗршывӗпе иртнӗ конкурса пӗтӗмлетнӗ, 20 ҫӗнтерӳҫе палӑртнӑ. Халӗ вӗсем Раҫҫейри литература флагманӗ ятшӑн тупӑшӗҫ. Чи нумай вулакан регион конкурса Калуга облаҫӗнчен пуҫласа Ямал-Ненецк облаҫӗ таранах 83 регион хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. 20 ҫӗнтерӳҫӗ шутне Чӑваш Республики те кӗнӗ. Тӳресем регионсенче литература проекчӗсене пурнӑҫа кӗртнине, тӗрлӗ конкурссем ирттернине, влаҫ органӗсем вырӑнта вулав культурине аталантарнине тата ыттине те шута илнӗ. Асӑннӑ конкурс пӗрремӗш хут иртнӗ, ӑна литература ҫулталӑкне халалланӑ. Конкурс йӗркелӳҫи Раҫҫейри кӗнеке союзӗ пӗлтернӗ тӑрӑх конкурса ҫынсене телевизорпа интернетран уйӑрас, кӗнеке вулама хистес тӗллевпе ирттернӗ. Литература флагманне ҫитес ҫул Мускавра палӑртӗҫ. Кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнчен пуҫласа Ҫӗрпӳ районӗнчи арҫынсен тӑххӑрмӗш тата хӗрарӑмсен ҫиччӗмӗш колонийӗсенче пилотлӑ проект пурнӑҫланать. Ҫӗнӗлӗхсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Курассинчен иртме ҫук теҫҫӗ халӑхра. Юсанмалли учрежденисенче ларакансем те ҫынсемех вӗсене ирӗке тухма хавхалантарас, пурнӑҫпа тан пурӑнма вӗрентес тӗллевпе УФСИН социаллӑ лифт проект пуҫарнӑ. Колонире пурӑнакансене виҫӗ ушкӑна пайланӑ. Хӑйне лайӑх тытакансем, тӑрӑшса ӗҫлекенсем пӗр ушкӑнра. Хӑйсене тӗрӗс-тӗкел тытнӑшӑн ирӗке тухма пултараҫҫӗ вӗсем. Иккӗмӗшӗнче хӑйсене лайӑх тытакансем. Виҫҫӗмӗшӗнче йышӑннӑ йӗркене пӑсакансем тӳленешӗн тӑрӑшманнисем. Юсанмалли учреждени администрацийӗпе айӑпланисене пӗр чӗлхе тупма пулӑшас тӗллевпе видеоҫыхӑну йӗркеленӗ. Колонирисем пуҫлӑхсене тӗрлӗ ыйту пама пултараҫҫӗ. Паллах, ытларах чухне документсемпе, тӑвансене курассипе, производство ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ вӗсем. Ытларахӑшӗ условлӑ майпа маларах ирӗке тухас тесен хӑйсене мӗнле тытмалли пирки ыйтать. Ҫӗнӗ проекта пурнӑҫланӑранпа ку учрежденире пурӑнакансен пурнӑҫӗ самай улшӑннӑ. Вӗсем валли ҫӗнӗ общежити туса панӑ. Сусӑрсем, чирлисем валли ятарлӑ пӳлӗм. Столовӑйра та питӗ хӑтлӑ. Меню пуянланнӑ. Тӗрлӗ пӑтӑ, яшка, чей. Диета тытакансем валли урӑх сӗтел. Андрей Руссков ҫитес вӑхӑтра ирӗке тухма ӗмӗтленет. Колоние лекиччен вӑл пӑрӑхсем тунӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Колонире вара пушшех ӑсталӑхне туптама май пулнине палӑртать. Тӗрлӗ тимӗр конструкцисем хатӗрлеҫҫӗ кунта. Турчӑка, карета, чашӑк-тирӗк тӑваҫҫӗ. Ҫӗвӗ ӗҫсем нумай тӑххӑрмӗш колонире. Йывӑҫ касса ӑсталакансем те пур. Продукцие сутнӑ укҫапа йӑлтах колонире пурӑнакансен пурнӑҫне лайӑхлатма усӑ кураҫҫӗ. 600 ытла ҫын валли ӗҫ ҫитет. Эксперимент ҫитес ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче вӗҫленет. Хальччен ку проекта Красноярск крайӗнче тӗрӗслесе пӑхнӑ. Унта вӑл ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика. Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пресс-служби пӗлтернӗ тӑрӑх, чӳк уйӑхӗнче пӗр эрнере ҫеҫ пушарпа кӗрешекенсем 163 хутчен инкеке лекнисене пулӑшма тухнӑ. Анчах та 18 тӗслӗхре суя шӑнкӑрав пулнӑ. 112 номерпе шӑнкӑравласа пире какай ӑшаласа ҫитерӗр-ха тесе калакансем те пур иккен. Оперативлӑ служба ӗҫченӗсен кашни шӑнкӑрава йышӑнмалла, инкекрисене пулӑшмалла. Анчах та суеҫҫӗсене пула хӑрушлӑха лекнисем патне ҫӑлавҫӑсем вӑхӑтлӑ лекеймеҫҫӗ. МЧС ӗҫченӗсем яланах шӑнкӑрав илсен мӗнпур техникӑна хускатса инкек пулнӑ вырӑна васкаҫҫӗ. Ку чӑрмавлӑ та, тӑкаклӑ та. Ытларах чухне йӗркене пӑсакансен йышӗнче ачасем. Вӗсен усал вӑййишӗн, паллах, ашшӗ-амӑшӗн явап тытмалла. Пӗр 1000 500 тенкӗ тӳлемелле. Теракт пирки улталаса пӗлтерекенсен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫараҫҫӗ. Телефон террорисчӗсене 200 000 тенкӗ тӳлеттереҫҫӗ е виҫӗ ҫула ирӗкрен хӑтарма та пултараҫҫӗ. Операторсемпе калаҫнӑ чухне йӑлтах ҫырӑннине асра тытмалла. Ҫавӑнпа шӳтлекене тупма ҫав тери ҫӑмӑл. Хӑвӑртрах, ҫӳллӗрех, вӑйлӑрах. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ректор кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑрту иртрӗ. Мероприятие республикӑри тӑхӑр шкулти пулас абитуриентсем тата аслӑ шкул студенчӗсем хутшӑнчӗҫ. Ӑмӑртура каччӑсемпе хӗрсем пысӑк тӗрӗслев витӗр тухрӗҫ. 50 метр тӑрӑшшӗ чупрӗҫ, канат туртрӗҫ, волейбол, мини-футбол вӑййисенче тупӑшрӗҫ, шашкӑлла выляса ӑмӑртрӗҫ. Ӑмӑртун питӗ пӗлтеруллишӗ пысӑк тесе шутлатӑп. Вӑл пӗрремӗшӗн те шкул ачисем хӑйсемшӗн университета килсе курасси, хӑйсен пултарулӑхне ыттисемпе танлаштарса пӑхасси, студентсемпе танлаштарса пӑхасси. Университетшӑн вӑл тоже питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн шкул ачисемпе ҫыхӑну тытса вӗсене хамӑр пата йыхӑраласшӑн. Малашне вӗсем пирӗн пата вӗренме те килӗҫ. Ҫав енӗпе спорт ӑмӑртӑвӗсем кӑна мар, конечно, тӗрлӗ олимпиадӑсем университет ирттерет. Спорт кахал ҫынна юратмасть. Спорт вӑл дисциплина, куллен иртекен тренировка. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнни вӗренӳре пысӑк ҫитӗнӳсем тума та пулӑшать. Ҫакна студентсемпе шкул ачисем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ректор кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑрту ҫулталӑкне икӗ хутчен, нарӑс тата чӳк уйӑхӗсенче иртет. Нарӑс уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимнази мала тухнӑччӗ. Хальхинче кубока Шупашкарти 61-мӗш шкул вӗренекенӗсем илме тивӗҫ пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов. Раҫҫей вӗрентӳ министерстви аслӑ шкулсене вӗренме кӗмелли йӗркене ҫирӗплетнӗ. Малашне ГТОн ылтӑн палли тата шкулти вӗренӳшӗн паракан кӗмӗл медаль те аслӑ шкула кӗме пулӑшӗҫ. Вӗренме кӗмелли йӗркене мӗнле улшӑнусем кӗртни пирки пирӗн сюжетра. Пӗлтӗр абитуриент экзамен кӑтартӑвӗсӗр пуҫне хушма 20 балл ӗҫлесе илме пултарнӑ. Кӑҫалтан 10 ҫеҫ. Тӗллевлӗ вӗренме яракан предприятисен ҫак ачасене хӑйсем патне практикӑна илмелле. Колледж-техникумран вӗренсе тухакансен малашне те патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытмалла мар, аслӑ шкул тӗрӗслевӗ витӗр тухмалла. Хӑйӗн профессийӗпех малалла вӗренет пулсан вара шкул предмечӗсемпе мар, специальноҫпа экзамен тытма ирӗк пур. Унчченхи пекех абитуриентӑн 5 аслӑ шкула 3 енпе документсем тӑратма юрать. Университетпа институтсен бюджет шучӗпе уйӑрнӑ вырӑнсен шутне, ҫӑмӑллӑхпа кӗрекенсен ячӗсене, общежитире вырӑн пуррипе ҫуккине пӗлтермелле. Бюджет вырӑнӗсен 10 процентне сусӑр ачасем тата пӗрремӗш, иккӗмӗш ушкӑнри сусӑрсем, тӑлӑхсемпе ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнисем валли уйӑрӗҫ. Чи пысӑк ҫӑмӑллӑх олимпиада ҫӗнтерӳҫисем валли. Ҫитес ҫул 71 олимпиада аслӑ шкула вӗренме кӗме май парӗ. Ҫак списока Вӗрентӳ министерстви ҫирӗплетнӗ. Раҫҫейри шкул ачисен олимпиадин ҫӗнтерӳҫисемпе призерӗсем кирек мӗнле аслӑ шкула экзаменсӑр вӗренме кӗме пултараҫҫӗ. Ку саккун. Раҫҫей олимпиади 21 предметпа иртет. Ҫавӑн пекех Ломоносов, Покори Воробьевы горы, Высшая проба, Умники и умницы, Санкт-Петербургри университет ирттерекен олимпиадӑсем. Ытларах чухне ҫӗнтерӳҫӗсене конкурссӑр илеҫҫӗ. Пӗрлехи йӗркепе вара 65 балл пухмалла. Анчах хӑш-пӗр аслӑ шкулта пӗрлехи балл пысӑкрах. Калӑпӑр, МГИМОра 75. Сусӑр абитуриентсен заданисене вуласа пама хӑйсемпе пӗрле экзамена ассистент илме ирӗк пур. Вӗсемшӗн тӗрӗслеве сехет ҫурлӑха тӑсма пултараҫҫӗ. Экзаменсенче пӗр пек балл пухсан тӑлӑх тата сусӑрсене, Чернобыльте пулнисен, ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне вилнисен, полицире, УФСИНра, пушар хуралӗнче тата наркотӗрӗслев службинче ӗҫлекенсен ачисене чи малтан вӗренме илӗҫ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн репертуарӗнче черетлӗ премьера. Нумаях пулмасть Николай Терентьевӑн пьеси тӑрӑх лартнӑ «Ыйӑх ҫухатнисем» спектаклӗ кун ҫути курчӗ. Халӗ акӑ тепри «Манӑн ҫӑлтӑр тӳпере» постановка хатӗрленет. Ӑна куракансем ыран хаклама пултарӗҫ. Кӑҫал Николай Терентьев драматург ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Ҫавӑнпа театр репертуарне унӑн икӗ пьесине кӗртнӗ. «Манӑн ҫӑлтӑр тӳпере» пьесӑри темӑсем паянхи кунпа ҫывӑх. Этем чыслӑхӗ, ҫын пурнӑҫра хӑйӗн вырӑнне шырани, таса юрату. Илюш фермӑра ӗҫлет. Ӑмӑртура ҫӗнтернӗ хыҫҫӑн ялти тӑрӑшуллӑ та хастар ҫамрӑкӑн пурнӑҫӗ тӗпрен улшӑнать. Аллисемпе пӗтӗм ҫак колхоза туртса малалла ҫӗклес пирки тӑрӑшать. Анчах та ун ывӑлӗ урӑхларах ҫул мӗн туса илет ӗнтӗ, суйласа илет. Вӑл хулана каясшӑн, вӑл спортсмен. Ну, пӗр енчен те тӗрӗс пуль-ха ӗнтӗ, но ашшӗн пӗртен-пӗр ывӑл, ӑна вӑл кӑларса ярасшӑн мар хӑйӗн килӗнчен. Вӑл ӑна ӗмӗтленет ҫак ялта, ҫак ял пурнӑҫне малалла ҫутатса ярас ӗмӗтпе пурӑнать. Пьесӑна 20-мӗш ӗмӗр варринче ҫырнӑ. Наталья Сергеева режиссерпа Светлана Зверева ӳнерҫӗ пулӑмсене паянхи куна куҫарнӑ. Ҫак пьесӑна хальхи вӑхӑтри пек пулса иртнӗ турӑмӑр эпир. Ниҫта та паллӑ мар. Пӗтӗмпех юррисем, кӗввисем, пӗтӗмпех хальхи вӑхӑтрисем. Атӑл хӗрри те хальхи вӑхӑтри. Малтанхи мар. Илемлӗ сценографи, илемлӗ кӗвӗ юрӑсем. Сюжечӗ питӗ ансат. Александр Павлов кӗвӗленӗ юрӑсене артистсем хӑйсем юрлаҫҫӗ. Людмила Панфилова хатӗрленӗ ташӑсем те куракана илӗртме тивӗҫ. Ку пьеса, ку спектакльте, паллах, ҫамрӑксене илӗртме тивӗҫ. Кунта паян шӑпах ӗнтӗ пурнӑҫра тата спорт ыйтӑвӗсем, спортсменсем хушшинче те пулса иртет кунта ӗҫ-пуҫ. Куракансем йышӑнасса шансах тӑратпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Ыран Шупашкарта пуҫламӑш ятпа сайра тата хӑйне евӗр этника ушкӑнӗсен форумӗ иртет. Анлӑ мероприяти тӗрлӗ халӑх культурипе паллаштарӗ. Форума Молдавирен, Екатеринбург, Мускав, Питӗр хулисенчен, Пушкӑрт тата Чӑваш Республикисенчен пултарулӑх ҫыннисем пухӑнӗҫ. Тӗрлӗ музыка жанрӗпе ӗҫлекен ушкӑнсемпе уйрӑм ҫынсем Чӑваш Енре пурӑнакансене тата кунта килнӗ хӑнасене хӑйсен пултарулӑхӗпе виҫӗ вырӑнта паллаштарӗҫ. Асамат куравпа культура центрӗнче, Чӑваш патшалӑх культура институтӗнче, Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче тата трактор историйӗн ӑслӑлӑхпа техника музейӗнче. Артистсем сайра тӗл пулакан музыка инструменчӗсемпе каласа тӗлӗнтерӗҫ. Форум кунӗсенче ӑсталӑх сехечӗсем, пресс-конференци, ҫавра сӗтел ирттерме палӑртнӑ. Вӑл чаплӑ гала-концертпа вӗҫленӗ. Мероприятисене тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.